Ina min awi ding a nih a tuhin. Ana chu hla sak hmain chawimawina thilpek inhlan ei nuom a. Chuleiin General Secretary HSA Headquarters, mi hung kai pek sien la, a hla sak hmain chawimawina thilpek ei la hlan. Chawimawina thilpek ei nuom a. Zani zan khan Pu Lalmalsawm Selate, Editor and Publisher, Hmasawnna Thar ei lo hei pek ta. Khang chawimawina vek kha Pu Laltuklien, Pistol Pu Group, kut pathum chawimawina ei hei hlan nuom a. Chanchin tawi. Ei President Lalrosang Tolai, a um chun hung kai pek sien la, chawimawina inhlantu ding. A chanchin tawi lo ei suklang ei tih. Pu Laltuklien, a chanchin, Pu Laltuklien, mi tam lem hriet hlaw danin Pistol Pu Group hi kum 1964 khan Manipur Simtlang Senvon khuoa pieng a, Hmuizawl Damdei, Pherzawl District, Manipur-a hai lo khawsa ina thei ang tawka tla tienga hnam rawngbawl hlak a nih. Tlai kum 1980 vela inthawk khan a lo sak ṭan a, hla phuok le sak hi mi nazawng thaw thei a ni naw a, sienkhawm Pu Laltuklien ruok chu thilpek a kawp a thua nei mi a nih. Hla sak le hla phuok theina talent hi a kawl sa ve ve a. Hnam hla, sai hla, Pathien inpakna hla, 100 bawr vel a phuok ta. A danglamna tak chu a hla phuokhai hi ziekin a sie ngai naw a. Amiruokchu a hlahai hi ko thut khawma tulai ṭhangtharhai anga a ziek en kher lo khawma sak suok thei zing a nih. Hla hi volume 4 chen a lo khum ve hman a, a hlahai hi vawisun chena ṭhangtharhai hriet lar a um nuol. A hlahai danglam nawkna chu ama naw a sak thei ding an um nawh. HSA Sikpui hla, HSA hla, HYA hlahai khawm a lo phuok a, recording hai seng so mawphur pektu ding an um pei, an um chun inpeisa ding a um a nih. Tuhin East Damdei, Sinlung Hills, Mizoram-a nuhmei nau le te le an khawsa mek a, Hmunphi bil Ṭinruk hmun a enkawl a, Hmunphi man a ṭha thut chun cheng tam tak lam suok el thei dinga inbeisei zing a nih. Pu Laltuklien hi tar kun chena ram le hnam ta dinga thei ang tawka inhmang tum a nih a, vawisuna Hmar inchuk lai fe khawmhai ta dingin a thlamuong um bakah entawn tlak tak a nih. Voi khat chu, Pu Laltuklien hi ka naupang lai, ka sunghaiin an mi hril a, bu ka fak pei naw pak pak le, Pistol Pu Group kan play a, bu ka fak hlak a nih. Naute ka ni lai. Chuleiin chun recording-a a bu en chun, inbipawng kan ta, a ṭul a po po chu kan thaw pek vong. HSA President Lalrosang F Tolai-in puon insilpekna nei a ta. Chu zoa chawimawina thuziek lei ti mei ta. Chawimawina, Pu Laltuklien, Hmar nauhai laia rimawi khawvela bung thar min chuongkaitirtu, hla za neka tam phuoktu le music album pali lai siema mani hla phuokhai ngei saktu le mipui sukhlim zing hlaktu i ni hi ropui le suong um kan ti tak zet che. Rimawi khawvela i sak hming chul ta ngai naw nia, kan ngaisang chein kan umpui hle che ti entirnan hi chawimawina hi inza takin kan inhlan che. Barton Zote, Secretary, Social and Culture, Lalringsan Darngawn, General Secretary, Lalrosang F Tolai, President, Hmar Student Association. A hlahai hi kei, Pistol Pu Group ni lo deu kha, Shaolin Temple ti nei a. Ka rap hlak ka ti khawp el a. Rel tam ka ngai a, ka ngai nghak thei ngai naw a. Remchang chun, a remchang hun hun mi sak pek ding kei fiel nghal ni sien la. Tu huna ding chun a nuom nuom a sak ding a na hi. Pu Laltuklien. Hi kei ka phu lo, HSA hin lawmman tak award an min dawng tir ka lawm em em el a. HSA dam zing raw se. Guitar saw a sawn ka siam a. Saikhawpui le Sikpui Ruoi hla ka phuok a, track um lo ka thaw ding a nih. Musician hai khan kep a thei a ti an ti a. Hla pakhat ka thlang ding a nih, pistol puokruk a sakna ding hi pen ka ti. A hangin, a hangin aw, Saikhawpui aw, tlawmte. Saikhawpui i tla zam hnuoia, Sikpui Ruoi kan hmang an hoi a. Saikhawpui, Saikhawpui parang in vul a. Hang khawm le la, than hang ha.